Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo a esse canal, meu nome é Anilton Levi, para você que é novato, me convido a subscrever, para isso é muito simples, clica no botão vermelho que está aparecendo assim, ativa o sininho e bora lá para vídeo e você na quadro Talentos Fora de Palco. Exatamente, mais um vez com esse quadro que te trazer talentos que devia estar na palco, mas por algum motivo ainda que chega lá. E dessa vez nós está falando de Isis Exterminis. Esse vídeo está circula na rede social e está tem um grande impacto, várias partilhas e bons elogios. Pessoas encantam com a voz desse jovem e coisa mais interessante nisso é que tem suporte desses pais. Olha o vídeo. Já passou mesmo nada que mudou. Dar o conselho que ninguém cadou. Bom sabe tem tanto medo de perder. Mas a minha acabou. Quero um futuro que não pode estar. E sem futuro, amor não tem lugar. Já tentei, vou ter que mudar a maneira de ser. De ser. Oh, crebei, mas a hora de volta custa pa morrer, sabe, mas o mês tem. Bem, caboia pra trás se boa, já vou sabe matar eu. Vou por bração, vou por bração, vou sabe man creu teu, mas faz um esforço. Você sabe, mano, fundo é bom, um homem bom, com alegria e bondade na coração. Você sabe, tem tanto medo de perder, mas também tem que vai. Tu tens medo de viver sem mim, mas o segredo é fazeres por ti. Eu sei bem, botei um força dentro de boca, sei. Cuca sei. Oh, ngrebei, mas hora de volta custa pa morrer, sabe, mas bom mestre, bem. Caboia pra trás, se boa, já vou sabe matar eu. Vou por bração, vou por bração, vou sabe man creu teu, mas faz um esforço. Minha crê vergonha minha mãe não, minha crê vergonha minha mama. E tá falando sempre que é pra largar, e tá falando mas é suficiente pra mim. Então repete comigo, então repete comigo um beijo. Tá mudando. Yeah, caboia pra trás e vou já o sabe matar eu. Por bração, por bração, vou sabe man creu teu, mas faz um esforço. Yeah, meninas, aquela. Então espera, mas eu gostar de música. E também então espera, mas depois não tá posto outro, outro vídeo, tá cantando outra música. Sim, hoje Isis escolhe canta a música de Soraya Ramos, uma música também que por si só já anda mundo. Hoje a opinião de si pai. Olá pessoal, bom dia, Alice. Menina, sabe, eu canto para meu sonho é meu sonho é cantar, um gosto cheio de canta. Tipo, tem um talento dentro de mim, nem ninguém sabe explicar para mim. Só, só de ter vergonha que eu consegui cantar. E minha maior inspiração, que tá, mesmo que tá incentivou mesmo a cantar, é minha mãe. Alison. Ela é minha mãe, Alison. Ela é minha mãe, Alison. Sumo. E minha mãe gosta de ouvir cantar, minhas famílias gostam de ouvir cantar também. Um grito aquele meio dentro de mim para mãe, tipo, não canta para mim, não canta para alguém, para alguém ouvir para saber, mas tem talento, entende? Obrigado, nhos que está Alô, bom dia, Lister. Não fala, não sabemos falar, não sabe e obrigado para todos nós que hoje é vídeo, obrigado para nós ter estado de apoio, obrigado para. Pa mural ki nhos da mesmu pa N xinti di grandi pamodi ka sta ser fásil gosi é mumentu ki N ta resebe krítika é mumentu di ki tanbe N ta resebe munti munti aplauzus i N ta fla nhos mesmu obrigada di korason nhos tudu ki ki ten stadu ta ta djuda-m i N ta N ta kridita ma nhos insentivu sta ta ta leba-m a a dexa vergonha di ladu i a tanbe. A entra na mundu di múzika i skese tudu pamo i N kurti nhos tudu ki fala ku mi N ta ser grata desdi ja nton primeramenti a Deus primeramenti a Deus ki da-m don ki nen ka sta speraba ma N ta spuaba si nton obrigada na nhos tudu di korason. Obrigadu pa tudu nhos ki apoia nha fidju, ami é si pai. N ta kontenti pamodi nhos ta apoia, nhos ta da-l kes kel mural pamodi é un don ki Deus da-l. Obrigadu pa tudu nhos ki sta ta da-l bon mural, ki sta ta da-l bon forsa. Obrigadu. Si bu fika enkantadu ku es minina pesoal, nho dexa na komentariu kel suporti. Sertamenti Cabo Verde é xeiu di talentu ki inda sta diskonhesidu i aos pokus ta ba ta rivela. Kera Deus ki es ten sorti i es konsiga atinji palkus di ses sonhus. Oh no. Pur oji é tudu pesoal. One love. Partilha video ha.